أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على خير الورى والرسول المجتبى والنبي المصطفى والحبيب المرتضى سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم ارزقنا علما وزدنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pauli, dayn ha kapudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tindian sin pangadjian natu' ha dum ini, atawa kan maudu' laung sin bahasa Arab, kalabbihan sin pagsabar. In parkala' pagsabar, amuna ini in solution sin katan problema sin katan Muslim. In bukun Muslim kakitaan mu, bang awn problema niya, awn na dayn kanila in maggantung, biya' sin manga lannang yaun. Awn na dayn kanila magdugsu' iban sin samuray, iban sin manga Jipun. Na in di katu' ha hula' ta laung ta na ha pihak ta, Sinug atawa kan Bangingi, Siyamal. Awn dayn katu'taniyu magparang sabil laung niya. Sumagawa' bukun ha aturan sin agama Islam. Magrebentado, magbagung, ubus ampa mamakay sin pakayan puti', magpis puti', ampa dumagan pa tabu. Lagu' tuy ag, siguru in naalup niya usug, babai, Muslim, Christian. Biya' ha yan in pangaddatan niya tu, bang man sila ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab sin kaawaman, lagi' amu in nakauna yadtu, na wayruun pa in manga kaaliman natu', magkaratung mari katu'taniyu, way makapaghindu' kanila. So, biya' ha yan in pangaddatan sin bangsa ta, biya' ha yan. Bang sawpama biya' manga nabigu' na, atawa laung ta na biya' awn angutun niya sa wala' niya nakawa', atawa kan unu-unu biya' parkala' yadtu biya' masakit. In hinang nila biya' ha yan magparang sabil. Magsabil, bukun ti magparang sabil, magsabil. Sa' bukun ha aturan sin agama Islam. So, in Islam, bang sawpama awn biya' kasusahan dumatung kaymu, ha di' mu na makuan, unu ba ini? Di' mu na ma-solve in problema yadtu. In solution dakula' yadtu pagsabar mu. In magsabar bahasa Arab, bang biya' katu' magsandal. Sandalan mu yadtu. O, in parkala' yadtu. Sa' biyayta' ha lawm sin Qur'an, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha jungjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. Ya Muhammad, pamungan kanila. Baytai. In hinangun ta magsabar kita, bukun kita magdugal, bukun kita biya' maninggan-ninggan, sabaran ta tuud. Mayta'? Sabab kaingatan sin Muslim in katan amu in jumatu kaymu, marayaw na ka, mangi' na ka, in yan bakas nakaprogram. Bakas nakasulat didtu ha Lawhil Mahfuz, in yan mag-happen kaymu. Amu ini in tahun, amu ini in bulan, bayni-bayni katan. Na, in pagsabar, in katan ibadat, awn hangkaan sin pahala' niya. Sambahayang, pagpuasa, pagjakat, paghajji, pagsadakka. Amu in katan yadtu, awn siya limitation pahala'. Adapun in pagsabar, amura ini in ibadat, wayruun had sin pahala' niya. Sky's the limit. Sabab kiyabayta' ha lawm sin Qur'an, ha Suratul Zumar, ayat 90, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Bunnal tuud ha adlaw mahuli, hidihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau magsasabar, in tungbas atawa in pahala' sin pagsabar nila, بغير حساب, wayruun had niya, way limit. Hangkan natu' nakaiyan kita, laung sin Anggalis, sky's the limit. Amura in pagsabar. Pag-ubus in pagsabar, di' madtu maawn, di' mu mahinang in magsabar, bang kaw di' dihilan sin Tuhan problema. Problema. Na tumtumun taniyu, in panisting sin Tuhan, amu in laung niya biya', amu in laung niya pagngānan laung niya musiba atawa ibtila. In yadtu panisting. In panisting sin Tuhan bukun sadja biya' bad news. Amu in good news yan, panisting yadtu sin Tuhan. Amu in datungan kaw karayawan, Datungan kaw karayawan. Iban datungan kaw biya' kasusahan. In yadtu tumtumun ta in panisting yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab kiyabayta' ha lawm sin Qur'an. Kiyabayta' ha lawm sin Qur'an, kiyalupahan sin sura, bang unu in sura, atawa ayat. In umul sin ayat. ولنبلونكم بالشر والخير فتنة. In hambuuk ayat ha Suratul Baqarah 155, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. In ayat hambuuk manunjuki, bukun sadja parkala' kasusahan, kaliruan, in subay ta sabalan, walaupun in dihilan kaw ni'mat, parayahun kaw, mahinang kaw nakura', politician kaw, dihilan kaw ilmu', nakapas kaw biya' yan, laung ta na nangadji', sampay yadtu awn kaw unu ba ini? Awn kaw, unu ba ngan niya biya', degree holder na kaw yaun. Ubus nakahinang kaw marayaw, mataas gadji mu, lisensyado na kaw. In katan yadtu panisting yadtu sin Tuhan. Sabab kiyabayta' ha lawm sin Qur'an, bunnal tuud panulay-sulayan namu' kamu, atawa tistingan namu' kamu. In panisting ku kaniyu panagnaan siyabbut بالشر, amu in datungan kamu kangian. Datungan kamu kasusahan. Ini kaduwa والخير, datungan kamu karayawan. Nakabak kamu alta', sampay kamu nahinang dayahan, nahinang kamu biya' manga, biya' katu' nakura', politician, manga mataas daya yaun, governor, congressman, atawa labi pa dayn ha yadtu. In yadtu panisting dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. In panisting ha tungud sin ni'mat, bang sawpama kaw dihilan karaya sin Tuhan, bang in alta' yadtu amu in dihil kaymu, ikaisa, piyag-ikut mu in hak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha alta' mu, biya' sin jakat, wala' kaw nakapas. Atawa kan in alta' duun kaymu, di' na kaw minsan magsadakka, di' kaw tumabang. Minsan pa awn kawman, ay duun na kataw dugaing atawa kampung mu, kiyugdan musiba, amu in patut tabangun, sa' di' kaw minsan tumabang, para alta', taga alta' kaw. Damikkiyan bang awn mawn kaymu sumakat magpatiluy, ha bunnal tuud di' mangdupang kaymu, awn sin mu di' kaw tumabang kanila. Amu na in problema dakula'. Bimaana didtu, ha tungud sin panisting kaymu biya' ni'mat atawa alta', wala' kaw nakapas. Kitaun mu, in rijiki' sin manusiya', awn rijiki' sin manusiya', mag-channel siya pa pagkahi niya manusiya'. Na makan daus ni, inda Faisal. Hati niya madtu sila pa boss nila kailu, naghinang didtu. Hati niya in rijiki' nila, hinang parsababan duun ha tau yaun. In tau yaun piyaraya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumtumun taniyu, unu in stand, atawa kan laung ta na unu in biya' rule sin tau miskin iban sin dayn tudju pa Tuhan. In nakawaun ta di ha ini hadis qudsi. Nagparman in Allah Subhanahu wa Ta'ala hadis qudsi, الأغنياء وكلائي والفقراء عيالي فإن بخل أوكلت Ta'ala. In sila yan piyangandulan ku. Tumtuman niyu. In dayahan yan piyangandulan sin Tuhan. Na kitaa niyu madtu ha manga business. Awn yan tau nag-employ mu, taymanghud mu, kampung mu, awn tau dugaing. Sa' in tau dugaing mabuntul. Mabuntul siya. Na awn yan di' mangandul ha taymanghud niya, mangandul siya ha tau dugaing yaun. Mayta'? Sabab kapangandulan siya. Amu yadtu in rule sin tau dayahan pa Tuhan. In sila piyangandulan sin Tuhan sin unu, sin pagdaya. Sin in piyangandulan sin Tuhan. والفقراء عيالي. In manga tau amu in miskin paysi', kita mu in difference sin miskin iban sin pakir. In miskin, miskin siya sa' awn pangisi' niya. Sawpama kumaun siya sin maynaat, awn pa tu budget taas suga, awn pa budget mahapun. Pagka laung niya in pakir, in plural niya pukara, wayruun tuud. In piyagbahasa laung niya, isang kahig, isang tuka. Kumaun sin maynaat, wayruun nakapin budget para taas suga. Kumaun sin taas suga, wayruun budget para mahapun. Iban wayruun pangisi' niya, wayruun. Wayruun bangka' niya, way pukut niya, way biya' niya. Wayruun. Amu in difference sin pukara iban sin masakin. Hati niya miskin, iban sin miskin paysi'. Miskin paysi'. Na pag'ubus in miskin paysi', amu in pagbahasa hangkakas, hangkatuktuk, laung sin manga kamaasan natu' yadtu. In kabuhianan nila. In dayahan piyangandulan sin Tuhan. Ha, trusted sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In miskin pa isi, family sin Tuhan. Tumtuman niyu kunu'. Hisiyu in masuuk didtu? Family atawa piyangandulan? Di' ba laung niya in dugu' mas matimbang sa dayn sin tubig. Tumtuman niyu. Hangkan minsan sila wala' nagkarayahan, pini' sila sin Tuhan, hinang sila family sin Tuhan. So, in manga tau dayahan, subay tuud magsarang-sukul sin libu-libu pagsarang-sukul pa Tuhan. Ha? In sila, bukun sila family, sa' in sila piyangandulan. Halga' sin pangandul yaun, tumtumun taniyu. Kapital dakula' sin tau miskin pangandul. Minsan kaw miskin, bukun kaw degree holder atawa professional, hangkan ini kaw mabuntul, kapangandulan kaw, pangandulan kaw sin Tuhan. Sawpama money changer, in board yaun, taga sin 10 milyun sampay pa lumabi. In piyangandulan nagkaput kunsi tau dugaing. Mayta' yadtu, pasal kapangandulan siya. Amuna yadtu in rule sin tau dayahan. Na siyugpatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in hadis qudsi yaun. الأغنياء وكلائي والفقراء عيالي, in manga sila dayahan pangandulan ku sila, kiyapangandulan ku sila. Adapun in manga sila miskin pausi, in paisi, in sila family ku, pamilya ku, فإن بخل وكلائي على عيالي. Apabila nag-ikut, amuin bakas kiyapangandulan ku sin alta' yaun, mag-ikut sila ha manga family ku. Hati nag-ikut in tau dayn ha manga tau miskin, أدخله النار ولا أبالي. Minsan siya piyangandulan ku sin unu-unu na katan, hilaruk ku ra siya hitilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam. Di' aku magpikil minsan siya kapangandulan ku. Na, hawnu niya manusiya' biya' katu', in rijiki ta nag-channel ha amuin ha tau. Biya' tinantang. Oh, nag-channel siya. Bukun direct harapun kaymu. Sa' hinang pasababan, dayn kaniya yadtu in kabuhianan mu. Naghinang kaw kaniya, timabang kaw nag-usaha kaniya. Na pag'ubus na ini, tumtumun natu' in ni'mat. Ha? Apabila kaw dihilan ni'mat sin Tuhan, ayaw kaw makug, anisting yadtu. First, subay kaw magsukul. Ya Allah, magsukul ha ni'mat kiyadihil mu kāku'. Pagsukul mu pa Tuhan. Pag'ubus bang in ni'mat dihil kaymu pagdaya, ha? Subay kaw di' mamarahi umiyan kaw magsukul, ya Allah. Subay kaw kumawa' dayn ha tingian sin alta' yadtu hipagsadakka mu. Iban subay kaw di' mangita'-ngita', bang awn kiyugdan musiba patut tabangun, subay kaw tuud tumabang. Biya' ha yan, amu yadtu in miskin, nakapas siya, hawnu ba ini? Nakapas siya ha panandas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa kan in alta' dihil kaymu wala' na kaw, wala' na pinda in hal mu. Wala' kaw nahinang abuhan, para humble kaw nakauna yadtu. Awn yan tau bang magkarayahan na mapinda. Mataas na in dahan, mataas in magbichara biya' yan. Mapinda in laku tabiat niya. In yadtu wala' siya nakapas. Way. Wala' siya nakapas. Na laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala laung sin Qur'an, ولنبلونكم بالشر والخير فتنة. Fitnatan atawa fitnah, nalupa sadja aku. Sabunnal tuud panulay-sulayan namu' kamu. Tistingun namu' kamu laung sin Tuhan. Dihilan ta kamu kangian, in yadtu panisting. Bang sawpama biya' mangi' kasusahan, in solution didtu subay kaw magsabar. Magsabar kaw. In hati sandalan mu yadtu. Sabab mayta', kaingatan mu dayn ha Tuhan yadtu. Dayn ha Tuhan. Na in panali' sin manusiya', labi-labi in bukun Muslim, atawa bukun bariman. Bang kaw daran biya' yan dihilan kasusahan, asal ini kaw kiyadugalan na sin Tuhan kiyabungsihan. In panali' sin tau. Sa' ha sara' sin agama Islam, ha panali' sin manga tau bariman, amuin scholar, amuin tagapanghati marayaw. Apabila kaw tistingun sin Tuhan sin kasusahan, in yadtu ulung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaymu. Miyatay in anak mu, ulung sin Tuhan kaymu. Miyatay in asawa mu, ulung sin Tuhan kaymu. Kimulang in usaha mu, ulung sin Tuhan kaymu. Na-bankrupt kaw, ulung sin Tuhan kaymu. Ulung yadtu. Sabab mayta', unu in dalil? Hadis qudsi na mayta'. إذا أحب الله عبدا ابتلاه. Apabila in Tuhan nakalandu' na in lasa niya hambuuk ipun niya, mayta' siya tumalasa? Because miyamagad ha kabayaan niya, nag-sacrifice. Minsan biya' diin in laul, in haggut, in pasu', pag'ubus waktu manambahayang. Para malaul yadtu. Ubus mag-usaha biya' yan, minsan pa tiyu'-tiyu' taymaun niya. Sabab amu yadtu in halal. Awn niya usaha biya' bigla', sa' bukun siya halal. Na di' siya huminang sin yadtu. In tanda' sin umit niya, miyagad siya kabayaan sin Tuhan. Na in yadtu tanda' amuin, apabila siya tu biya' kaulungan na sin Tuhan, amuin limasa na kaymu in Tuhan, na in love na kaymu, tumtuma, daran na kaw dihilan kasusahan sin Tuhan. In panghati sin bukun Muslim, iban sin tau bukun bariman, bang kaw dihilan na kasusahan, hindi isab naghali lu, ay ka problema na ay lu, madaig na tinunguran mo iya. O, sa' bang manga siyamal, laung niya, mayta' yan, di na maghali yan. Kiyamatayan asawa, kiyamatayan anak, nalawa' in sin, nalawa' in cellphone katan. Madaig laung niya, awn sa biya' tiyumba sin Tuhan kaniya. Ubus in tau yadtu mag-ibadat lima waktu. Marayaw in addat tabiat niya. Na bukun niya tu bihadtu, bukun. Sabab in dalil didtu ha lawm sin hadis qudsi, apabila in Tuhan labi nakalandu' na in lasa niya ha tau yan, daran niya na siya unun. Dihilan problema. Mayta' yadtu? Bang in Tuhan magdihil kaymu karayawan, di' dihil kaymu magtuy di'. Sa' dihilan kaw muna kasusahan. Untung, biya' diin pagdihil sin Tuhan. Pagkahi katu', di'. Bang in anak awn problema niya, matu na pa ama', dihilan mu asin. Abi kaw matu. Cellphone, katu', abi kaw matu. Atawa unu na tu, mi kaw matu. In Tuhan di'. Sa' dihilan na kaw kasigpitan. Biya' hādtu in aturan. Hangkan yadtu nahinang yadtu sabab. Bang kaw mabaya' makausaha, subay kaw maglugtu', magtuyu' kaw. Bang kaw matug sadja bay, dumuwaa kaw manga 5 jam yaun. Wayruun, tagaran mu ay. Bang ha time sin Nabi Allah Isa yadtu, awn pa tu dulang magnaug dayn ha taas langit. Sa' bukun na katan tau. Amuin depende ha manga tau biya' manga, bang katu' biya' manga, amuin manga tau biya' manga, amuin iman nila biya' kuwan na tuud ba yaun. Amuin biya', oh, makusug in iman nila. Makajari ha time sin Nabi Allah Isa. Mangduwaa kaw, yan in KFC dumatung magtuy. Ha time yadtu. Na ha time biya' wayruun. Bang kaw di' magtuyu', wayruun makaun mu. Mangan na kadukut, bang sin siya ma. Ay, unu tagaran mu ay. Subay na kaw magtuyu'. Na biya' hādtu in Tuhan. Bang siya magdihil kaymu biya' pahala' malaggu', dihilan na kaw problema. Bang in tung kaymu tu kiyasabalan mu, jimakpat na kaw. Bukun in jimakpat amu in kimugdan kaw ha lotto. Bukun. Jimakpat kaw, bang awn panisting sin Tuhan dakula' us kiyasabalan mu. Hadis qudsi. إن عظم الجزاء مع عظم البلاء. Bunnal tuud in reward salaggu'-laggu' makawa' mu, bang kaw isab dihilan panisting sin Tuhan amu in malaggu' panisting. Bang kaw makapas, yadtu na. Sky's the limit in pahala' na. Tumtuman kunu'. In tahajjud mu, pagbasa mu Qur'an, pagpangadji' ba ini, awn limit sin pahala' niya. Awn. Pagga in magsabar, sky's the limit. Qur'an in na mayta'. Mabasa niyu ha Suratul Zumar, ayat number 10. Awn English, awn Tagalog, translation, awn katan. Mabasa niyu. Na mari kita pa tungud sin kalabbihan sin pagsabar. Unu in makawa' mu didtu biya' palabihun kaw sin Tuhan, mayta'. Biya' sin hambuuk adlaw. In Nabi Allah Musa miyadtu siya pa Mount Sinai, amuin Turi Sina. In Musa nanunggali nabi in makapagbichara iban sin Tuhan. Sa' di' niya kakita' in Tuhan. Sa' magsambung laung sila biya' yan. Sumagawa' awn tampat tartantu. Amuna in Turi Sina. Mount Sinai. Bang biya' katu' amu in kuwan niya, main sin PLDT. Bang biya' katu' direct line. Bang in Musa madtu na, makapagsambung laung sila, makapagmunajat sila. Direct, wayruun Jibril. Wayruun. Na, in Nabi Muhammad, direct. Minsan siya hawnu lugal, wayruun biya' pag katu', wayruun biya' pag lugal. Wayruun tampat hawnu siya dumatung in Jibril direct. Amuna in hadis qudsi. Amuna in hadis qudsi. In hadis qudsi, dumatung kalam sin Tuhan, dumatung pa Nabi Muhammad, wayruun ha ut nila Jibril. In Qur'an dumatung pa Nabi Muhammad, awn Jibril nagdara kaniya. Na in hadis qudsi, biya' hādtu. Makapagbichara in Nabi Muhammad iban sin Tuhan, hadis qudsi. Sa' di' isab sila magkita', eh. Iban wayruun di' magpi' siya lugal. Pagga in Nabi Musa, subay siya madtu pa Mount Sinai. Yadtu in lugal, biya' katu', biya' amuin main sin PLDT, direct line harap pa Tuhan. Na ha waktu man, in Nabi Allah Musa, hambuuk adlaw didtu siya ha Turi Sina, nangasubu siya pa Tuhan. Iyasubu niya, "Ya Rabb, أي منزل من منازل الجنة، أي منزل من منازل الجنة أحب إليك؟" قال: "يا موسى، حظيرة القدس." Laung sin Nabi Allah Musa, "O Tuhan ku, unu tuud in tampat ha lawm sin surga' yaun, amuin labi mu kabayaan tuud?" In surga' yan katan marayaw. Wayruun kulang ha lawm niya. Sa' awn didtu lugal pa lawm sin surga', awn biya' katu', VIP na kabutang didtu. Biya' sin manga laung ta niya awn parkala', didtu sila taas sin stage biya' yan. Di ba? Na in ngan laung niya didtu, in tampat labi ku tuud biya' kabayaan. In tau laung niya nakabutang duun labi ku tuud kalasahan, pagngānan Hajiratul Qudsi. Laung sin Nabi Allah Musa kaniya, "Ya Rabb, man yaskunuha?" Hisiyu laung niya tau in makabutang didtu? Iyasubu niya. Hisiyu in tau makapag-check-in didtu? Awn biya' manga hotel umay di katu' Manila ini. In sambag sin Tuhan, in manga tau nakabutang dayn ha lugal yaun, in lugal yaun piyalabi ku, labi ku kabayaan. Ubus in tau nakabutang dayn duun, labi ku kalasahan. In katan ha lawm sin surga' kalasahan ku, sa' in sila nakalabi. Laung sin Nabi Allah Musa kaniya, "Ya Allah, hisiyu in manga tau nakabutang dayn duun?" In sambag sin Tuhan ta Rabbul Alamin, in tau makabutang dayn duun ya Musa, ashabul masa'ib. Amuna in manga tau kiyugdan musiba. Kiyugdan sin kasusahan, sa' laggu'-laggu' kasusahan, sa' in musiba sabalan nila. Wala' sila tau, wala' sila nagwala', wala' sila namungmung. In didtu katu', bang manga taga Sinapang biya' yan, bang awn problema, timbak na hangkakilip yaun biya' yan. Timbak na niya, manga tau taga Sinapang. Amu na katu' biya' sakit sin atay nila yadtu. Parhal bukun biya' yadtu in right hinangun, subay kaw magsabar. Na in tau nakabutang duun ha Hajiratul Qudsi yaun, amuin labi ku tuud sila karayawan, kalasahan. Sabab in tampat biyutangan nila labi ku tuud kabayaan. Amuna in manga tau ashabul masa'ib. Amuin bakas kiyugdan aramala, problema atawa kasusahan di ha dunya, in kasusahan yadtu, siyandalan nila. Bang ha Arab, siyabalan nila. Laung sin Musa biya' yadtu. Nangasubu siya nakatu, nag-insist in Nabi Allah Musa. "Ya Rabb, sifhum li." Makajari describe mu kāku'. Amuin ashabul masa'ib, amuin manga tau kiyugdan musiba, mabaya' aku biya' paragbusun mu tuud kāku' yaun. Biya' katu', di' siya kuntento, subay tuud biya' makuan niya. Nalilay sin Tuhan, bali tungka jinis. هم قوم إذا أصابتهم بلية صبروا وإذا أنعمت عليهم شكروا وإذا أصيبتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. هم سكان حظيرة القدس. In manga tau nakabutang didtu tu, in pagngānan ashabul masa'ib. Apabila sila kugdanan problema atawa kasusahan, nagsabar sila. وإذا أنعمت عليهم شكروا. Apabila sila kiyarihilan ku ni'mat, pagdaya, atawa kan unu-unu katan yadtu, amuin manunjuk hikakug mu, ha, hikarayaw kaymu, in sila wala' nalupa. Nagsukul sila mari kāku'. Na biya' na sin agi, in pagsukul sin tau miskin, mamarahi na umiyan siya, "Alhamdulillah. Ya Allah, magsukul kami kaymu. Nakabak kami hangkagipit panggi', iban duwa ista' yaun. Makaun kami sin family mu biya' yan." Oh. In bay mu higad-dagat, tapus kaw kumawa' pa kaw biya' kumawa' biya' kaw kanya toothpick yaun. Harap kaw pa laud kimita' biya' yan. Biya' yadtu in miskin. Amuin tiyu'-tiyu' ni'mat sa' peace of mind sila biya' yan. Masannang. Masannang. Oh. Na in manga tau dayahan, biya' yadtu na. Subay sila umiyan, "Magsukul kami kaymu ha ni'mat dihil mu kāmu', ya Allah," sa' subay nila agaran sadakka. Ampa sila kangānan nagsukul. Na in sadakka, kiyabayta' ha lawm sin hadis, iban kiyabayta' ha lawm sin Qur'an, di' hikakulang alta', di'. In panghati ta bang kaw magsadakka 1000 pilak, awn sin mu hangkamilyun, kiyaigan 1000 pilak. Bukun. Laung sin Nabi Muhammad, ما نقصت صدقة من مال. Di' makakulang alta' in sadakka. Di'. Sabab yan biya' na kuwan na limupad in kuwan niya. Oh, ya, mati kaw. Ha lawm sin Qur'an, ولئن شكرتم لأزيدنكم. Kamu nagsukul kāku' ha ni'mat kiyadihil ku kaniyu, tantu ganapan ku yadtu. Ganapan ku janji'. In lam dit tawkid, tantu ganapan ku pa kaniyu. In budget ta ubus na ini, ubus na. Sa' bang kaw daran magsukul pa Tuhan, bang kaw dayahan, daran kaw umiyan alhamdulillah, iban sin pagsadakka mu, ganapan sin Tuhan in budget mu yadtu. Bukun sadja sin. Adakala ganapan pa in asawa niya. Oh. Ubus in asawa niya di' mag-ama. Oh, atu na aku mag-asawa na aku. Laung hi kuwan mu pay-pay. Jab na, atu na aku mag-asawa. Ini yadtu program sin Tuhan. Imbes siya nagselos madugal siya, laung sin Tuhan ayaw. Janji' yadtu. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Bang kamu nagsukul, ha ni'mat bakas ku kiyarihil kaniyu, tantu, ganapan ku pa kaniyu. In ganap mataud. Magganap sin. Mag-anap, gumanap in pang-ingat. Asal-asal kaw tu masteral degree, kaw doctorate. Pangadji' Anggalis na pangadji' Arab yan. Atawa laung ta na, asal-asal in umul kiyabutang 600 tahun biya' sin umul sin Nabi, hinangun ku na 700. Ganapan ku 10 years. Way, impossible na Tuhan. Sabab laung sin Nabi Muhammad, hadis duwa taud niya, in katan bakas niya nakaprogram, naka-computerize na katan. Way makapinda tu kaniya, way. Amura in duwa parkala'. In makapinda hikaisa, sabab sin dayaw mu. Dayaw mu pa kaymu manusiya', iban sin pagsarakka mu. Mapinda in budget mu. Asal-asal laung ta na 50%, nahinang sa 100%. Iban sin duwaa mu. Ya Allah, pangayuun mu pa Tuhan. Na, nasa sa in manga tau di' magduduwaa yaun. Hambuuk dayn ha makapinda sin bakas na kiya-budget, bakas na biyutang hukuman, gantaan, mapinda siya sabab sin duwaa. Na, bang kaw nagsukul pa Tuhan, ha ni'mat amu in kiyadihil kaymu, tantu laung sin Tuhan ganapan namu' pa kaniyu. Ganapan pa. Ya. In hikaduwa tumpukan ha lawm amu in makahula' siya ha Hajiratul Qudsi, وإذا أنعمت عليهم شكروا. Apabila sila kiyadihilan ku ni'mat, nagsukul sila kāku' laung sin Tuhan. Ini katu, وإذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Apabila sila kugdanan musiba, kiyamatayan, ha? Wala' sila kimaar malayat nagtimbak way. Sa' ini pamung nila, alhamdulillah. إنا لله وإنا إليه راجعون. Baytaan niya in baran niya, bunnal tuud in kami dayn ha Tuhan. Iban bunnal tuud in kami, kunsum kunu' isab magbalik da madtu pa Tuhan. Subay ingat taniyu maana yadtu, mahinang yadtu ubat. Asal-asal kaw masusa ha anak mu miyatay, maig yadtu. Pasal kaingatan mu in kita dayn. Laung sin Tuhan ha Nabi Allah Musa, هؤلاء سكان حظيرة القدس. In tū nasabbut yadtu, laung sin Tuhan, ya Musa, sila na yadtu in tau makabutang ha Hajiratul Qudsi. In Hajiratul Qudsi hambuuk tampat ha lawm sin surga' bang biya' katu', labi kabayaan sin Tuhan. In nakabutang ha lawm niya, labi kalasahan sin Tuhan. Bang biya' katu' VIP tau. Nakabidda' sila nakatan. Na di' natu' makawa' niya tu bang wayruun in pagsabar. Hangkan bang kaw sulayan sin Tuhan magsukul kaw. In pagsabar mu, awn bayad niya dakula'. Awn bayad niya dakula'. Di' kaw daakun sin Tuhan magkasusahan bang wayruun ganti' niya. Awn bayad yan. Laung sin Tagalog, lintik lang walang ganti. Na mari kita pa tungud, pila minute na tu? 55? Na mari kita kunu' biya' prubun ta ba in pagsawal natu', prubun ta. Mari kita pa tungud sin hambuuk Nabi, pagngānan Nabi Ayyub. In Nabi Ayyub, the worst in panisting sin Tuhan kaniya. Panisting kaniya. In Ayyub, in ama' niya multi-billionaire. Hi Maus ngān niya, hi Mus atawa hi Maus. In Maus, anak hi Jara. Apu' na sin Ayyub. In hi Jara, apu' hi Is. Laung ta apu' tuhud niya hi Ayyub. In hi Is anak hisiyu? Anak sin Nabiullah Ishak. In Nabiullah Ishak anak sin Nabiullah Ibrahim. Biya' katu' Apu' niya pangkatan hikalima hi Ishak. Pangkatan hikaunum Nabi Allah Ibrahim. Dayahan niya in tau. Kiyabayta' ha lawm sin kitab, ha waktu yadtu ha hula' Sham, wayruun dayahan tau ha Middle East ha waktu yadtu, amura in ama' sin Ayyub. Ha waktu man nawapat in ama' niya, in katan yadtu nakadtu kan Ayyub katan. In business nila bukun biya' sin manga biya' ini, bukun money changer. Amu in kakaun sin tau in business nila. Unta', sapi', kambing, bili-bili, iban sin manga parihan nila biya' amu in kuwan yan, unuban, tirigu yan. Iban sin duruk gandum yan, bukun sin manga Arab. Amu in biya' katu' amu in need sin tau. Bukun manga diesel, nakauna tuud pa diesel, diesel tu. In diesel nakauna in biya' bagus sadja yan. Binin sin tau in desert yaun, laung niya wayruun kapusan niya, wayruun tumubu' dayn duun. Unu kay in ha lawm niya tu alta' dakula'. Amuna in gas yaun. Iban sin bulawan, hambuuk bud bulawan. Na Saudi Arabia, awn hambuuk, wayruun pa, way pa nahibal yaun, way pa. Way pa. Na samut ta na dayahan, in Nabi Allah Ayyub. Ha waktu man siya kimaput sin alta' yadtu, hinangan niya aturan. Awn para ha tau miskin. Awn ha manga tau stranger, musapir. Awn ha manga tau ilu, anak ilu. Awn ha manga balu. Awn ha manga tau magbibisnis. Biya' manga busan niya sa' way interest. Biya' hāti in arrangement sa iyo. In katan alta' niya yadtu, awn buyanan niya katan, gatusan ngaibu in bilangan sin kambing niya, sin amu in bili-bili niya. Sa' awn tau nagmamanage. In Ayyub ha masjid sadja biya' yan, tatasbih. Mambahayang, magtasbih, magjikil, katan yadtu hinangun niya katan-katan. Amu in hali niya matug. Ubus adlaw-adlaw puasa siya. Awn sa waktu adlaw bukun siya puasa. Sunnat. In Ayyub. Sa' awn management niya. Kikita' niya sa biya' yan, biya' katu' in manga pangadji'. In kahupuan niya, ha biya' yadtu taud sin Ayyub, amu biya' katu', billion in sin niya, sa' wala' siya yadtu nakuan, unu ba ini, wala' nahinang sabab, amu in kiyalimpang niya ha pag-ibadat pa Tuhan, way. Yaun siya nakatutu', dum adlaw nag-ibadat. Hambuuk adlaw in Iblis, amu in nakura' sin saytan, nakadtu pa taas sin langit. Haliyu sin langit pa tu pa taas. In Iblis that time, ha waktu yadtu, unu ba ini? Magkadtu sila pa taas. Awn authorization sin Tuhan kanila. Makadtu. Timubtub di' sila makadtu, ha waktu sin Nabi Muhammad. Di' na sila makadtu di. In Iblis. Hambuuk adlaw miyadtu in Iblis pa taas. Iyasubu sin Tuhan, laung niya, ya la'in, amu katu' ya kaw piyagmulkaan. ما وجدت عبدي أيوب. Laung niya, unu in kita' mu, biya' diin da in Ayyub. Unu in kita' mu? Laung niya, ya Allah, kaingatan ku laung niya. Hāti niya, in Ayyub biyantug mu sabab mag-ibadat siya. Makusug mag-ibadat. In pagdaya niya wala' nakalimpang sin pag-ibadat niya, way. Sa' laung niya, baytaan ta kaw laung niya, ya Allah, amu katu' magmaap. Nagtag-ipun siya kaymu nagtuyu', pasalan bakas mu siya dihilan pagdaya, iban kasambu. Bang laung niya bukun siya daya, di' siya tulung niya magbiya' tintu yan di'. I-underestimate in Ayyub. Laung sin Tuhan, كذبت يا لعين. Puting kaw, kaingatan ku laung niya. Minsan di' kaw magbisa kaingatan ku. In Ayyub, minsan siya miskin pa hisi hinang ku. Sa' in pag-ibadat niya kāku', biya' na sin hayan. Pagga in saytan, iyan na laung niya, in pag-ibadat niya tu. Kala sin sa tulung niya, bukun unu-unu. Biya' tu in biya' kuwan niya, in dugal sin saytan ha tau bariman. Biya' kamu nangadji' yan. Suktan sa kamu sin saytan. Mangadji' kitaniyu biya' ini. Sampay biya' kamu, tusuk na anda sin saytan. Kena unda in kanila kiyaru' na biya' yan. Yadtu na. Na, katu' kaw magkabut cellphone, mag-chat, mag-game, wayruun, 2 tu 4 jam yan, wayruun. Di' masasaw mu, di' magpilay mata yan, di'. Pasal in saytan yadtu. Min biya' karuun, nagtuk lagu di' mata mu sin saytan. Game kaw. Oo. Na pagka biya' ini in saytan nagpapanaw yan di' katu', di' siya kaingatan. Nagdara sila ebro. Butangan in babai, butangan mata na ebro, pagkakaruun biya'. Katungan kaw lisu, dumugal kaw biya', ano, pangatayan. Hangkan yadtu in subay awn pagmerenda biya' ini. Hambuuk yadtu biya' ay strategy sin pagpangadji', subay awn pagmerenda. Makahali kaw karay, usat tu bitu kaw. Na, sabihan tau mangadji', manginum sadja. Usat tu kuminum sabihan. Kaya tu biya' sa palangug sadja bata. Laung niya, "Ya Allah, kaingatan mu," laung niya, hi Ayyub. Hangkan siya nag-ibadat kaymu. Sabab sin dihilan mu siya alta'. Bang laung niya wala' mu dihilan alta', haram bang pa masjid na iyub. Na biya' hāti in pag-underestimate niya. Laung sin Tuhan, kaingatan ku, in pagkatu' ikaw nagputing kaw. Kaingatan ku sin di' mu bichara. Loyal kaku' in Nabi Allah Ayub. Nag-insist in Iblis, "Ya Allah, in pagkatu', dili ba aku biya' kuwan? Unu ba ini? Authorization. Sasatun ku siya. Sa' ikaw in pangayuan ku, dihili aku. Hipakita' ku kaymu, destroyun ku in iman niya. Di' siya magsambahayang." Laung sin Tuhan, "Kadtu kaw, hinang in katan. Hambuuk parkala' da dihil ku kaymu, amu in mapatay mu siya, di' mu siya mapatay." Makawa' mu in alta' niya, in anak niya, sa' in baran niya, ma-destroy mu in baran niya, magkasakitan siya, sa' di' mu siya kaya patayun. Amu in agreement na naug in Iblis. Biya' tu siya pa Manila Bay, anu, sa' biya' amu in white pa niya. Something biya' tu, oo. Itu siya biya'. Ampa siya imulak. Inulak niya, abutan in sandupan iban sin subangan. Ha waktu pag-ulak niya tu, wayruun nakapin jin babai iban sin jin usug, iban sin saytan, napunmun kan katantan. Ampa katu' laung niya, "Unu in biya' sigla' mu ka sin ampun?" Unu laung niya biya', ampa katu' unu in biya' emergency tawag. Laung niya, "Piyatawag ta kamu katan awn mission taniyu." Unu laung niya? Laung niya, "Destroyun taniyu in iman sin Ayub." Plan A, hinang nila. Plan A, plan B, iban sin plan C. Kita' mu biya' diin in iman sin Ayub. In pagsabar. In plan A, in katan laung niya alta' sin Ayub, alta' niya, iban sin amu in piyangandulan niya nag-manage, iban sin nag-ipat katan, sunugan niyu hangka minsan sadja. The same time. Kita' mu? Oh. Siyunug. Hangka time katan. Hangka biya' katu', awn kayman money changer sin Ayub. Ha lawm sin Manila, iban sin Metro Manila. Establish katan yadtu. Awn ha airport, awn ha manga casino biyan, awn ha manga mall. Awn sa biya' bin makabuhi' tu. Piyag-agad tu siyunug katan. In sin, in piyaglunan sin sin, in kahera, in teller. Sampay amu in unu ba, caller iban sin wala' katan. Piyatay. Siyunug. Ampa dimatung in Iblis ha duun-duun. Ini pa masjid. Sa'bu nagsambahayang. "Hoy, pasayu kay na, Ayub." Oh, biya' katu'. Siyamal siya tu Iblis. May atu, siyamal Iblis, Iblis yan. Na Ayub, "Allahu Akbar. Hoy, pasayu ka." Biya' katu'. Mahup kaw mag-ibadat. Sin in alta' mu katan, bakas na siyunug. Sin amu in Tuhan nagdaak kaymu yan. Sabab in mention niya bukun Tuhan. Sa' in mention niya, laung niya napiyanaug laung niya in kayu dayn ha taas sin langit, sampay na, naangpud, natunaw, nahinang abu in katan alta' mu. Biya' sin yan na Tuhan. Pasal dayn ha taas langit, di' siya makagaus magpanaug Tuhan da. Undung na kaw laung niya biya' katu'. Oh. Ha waktu dimatung in suysuy yadtu, unu, mag-recess na. Dimatung man yadtu, sa'bu sa nagsambahayang, wala' nakibad in pangatayan niya way. Hangkan biya' katu', wayruun. Assalamualaikum, tuy. Gumawas mu, ikabin in cellphone, ikabin in face shield yan. Mask. Ha, time sin pandemic, dumagan mu, tuy. In Ayub, wala'. Tuy. Bang mu kaingatan, way na. Alta' mu agpud katantan. Magkamiskinan na kaw. Way siya nagkuwan. Ubus man sa simalam, ampa niya iyan in Iblis. Iblis, in alta' ku yan, in tagdapu Tuhan, bukun aku. In aku piyangandulan sadja. For the meantime, yari kāku'. Siya in nagdihil kāku', bang niya kabayaan kawaun katan, unu in problema ku? Wayruun. Di' atu laung niya kasusa kāku'. Allahu Akbar. Sumambahayang na sa balik. Minig in Iblis. Ha lawm sin kasusahan niya. Misusa na kalandu' yan. Kiyalabi na min landang na lusung bakas na bankrupt yan. In panghati niya ha plan A, mag-succeed siya. Oo. Unu kay ini way, in halga' sin alta' yan ha tau. Atas kaw magbunu'. Hipagbunu' mu yadtu bang in alta' mu kaun sin tau. Bang kaw makagaus. Tumtumun mu yadtu. In katan alta' niya nagdura' katan, di' katu', in tana, tiyu'-tiyu'. Katan yadtu, katan. Sampay amu in nag-ipat, piyangandulan niya nag-manage, iban sin nag-ipat katan, miyatay katan tan. Us-usun mu yadtu. Na manga tuud biya' katu', wayruun. Manga kapitu di' kumaun biya' yan. Didtu ha Manila Bay yadtu. La ilaha illallah. In iman sin Ayub, iban sin pagsabar. Failure in Iblis ha plan A. Plan B. Kamu iningat nila in biya' diin. In plan B didtu, tipun na nagbalik in tindug niya. In addat laung na sin Ayyub, in anak niya, kiyabay hambuuk riwayat, dihilan siya rijiki' 12 pagbuburus. Ha asawa niya pagngānan hi Rahma. In Rahma anak sin Ephraim, in Ephraim anak sin Nabi Allah Yusuf. Kalian niyu kunu' in hingkat sin babai yadtu. Hambuuk riwayat tu, in asawa niya. Ha waktu man siya nasakit, nagpabugit in tu. Na-virus siya, mabahu' na matugatan. In Rahma way. Laung sin Rahma, laung niya, laung sin Ayyub, ikaw laung niya Rahma biya' diin. Kaya mu aku hibin, laung niya habibi, biya' katu', my dear. Salugay in nyawa ku di ha baran ku. Minsan pa kaw nagbahu'. Amu in bahu' mu yadtu, limagpak pa sadlu pa in masubahan, di' ta aku hibin. In yadtu hi Rahma, apu' sin Nabi Allah Yusuf. In Rahma, in buhuk niya mahaba'. 12 sapid in buhuk niya, sa' simadsad pa lupa'. Na, utang ta na biya' yadtu. B, yaun, na, astagfirullahaladzim. Dihilan siya rijiki' kan Rahma, 12 pagbuburus. ولكل بطن ذكر وأنثى. In tiyap-tiyap hambuuk pagbuburus, kambal, hambuuk usug, hambuuk babai. Hambuuk riwayat. In hambuuk riwayat anak niya 18. 12 usug ballug-ballugan, iban sin unum babai. Laung ta either 24, atawa ka laung ta na 18. Nahinang policy sin Ayyub, ha? Bang yadtu maabut pagkakaun, magsaw yadtu katantan. Magsaw sila. Amu in 18 yadtu. Aw, sawpama biya' amu in anak niya magulang, taga asawa, didtu magsaw sila biya' yan. Siguro yadtu breakfast, lunch time, atawa kan dinner time. Na laung sin manga saytan laung, biya' diin laung niya, boss. Na biya' ini, amu in sa'bu sila kumaun yadtu. Ha? Lubuhun, in bay hangkatun niyu ta sampan niyu lubuhun. Gipitan niyu sila. Gipitan niyu laung niya. Na sa'bu kimaun kaylu. Biyuhat in bay. Ampa liyubu. Kiyagipitan yadtu katan. Nagdura' miyatay katan. 18, atawa kan 14. Biya' diin in parasahan niya yadtu. Anak mu katan naubus miyatay. Nagdura'. In katu' awn waktu hambuuk da. Duwa. Limabay manga 3, 4, 50 tahun ampa isab kiyamatay hambuuk. Sa' in sakit kananaman ta tuud biya' diin. In ina' iban sin ama' agud-agud marupang, kalay para in kamatay ini magad ha adlaw, maglulugay, mapapas, mapapas, mapapas. Mamukun marupang in tau. Anak mu, 10 tahun kaw ikaw nakabak anak. Nalatag mu in katan hula' pagpahilutan, pagpabawatan biya'. Ubus nakaanak na kaw, pag sakali miyatay mu tuud. Na in Ayyub, 18 anak niya. Atawa ka 14, nag-agad didtu katan. Dimatung tisadu in Iblis kan Ayyub, sa'bu nagsambahayang. Allahu Akbar. Laung sin Ayyub, laung sin Iblis, "Ayyub, kung katu' hundung na kaw. Wala' mu kaingatan. In anak mu katan, miyatay katan, nag-agad. Miyatay. Wala' nakibat in atay niya way. Bang manga nagparagan jeep, wayruun na itu masi." In kusug sin iman niya. Ubus pa siya nangbaris salam. Laung na Iblis, laung na la'in, pagka niya la'in siya, la'in atawa mal'un, nga tu, oh, piyagmulkaan, something biya' tu. In anak ku laung niya yadtu, anak ku, in nagdihil Tuhan. Minsan aku nakaasawa mataud, bang di' aku dihilan anak, wayruun mahinang ku. Sa' dihilan aku anak, in nagdihil Tuhan. Bang laung niya kabayaan na kawaun, mayta' aku magproblema. Asal dayn kaniya, ubus kawaun niya magbalik, way laung niya tu biya' may katu', way problema kaku', di' yadtu hikakuan kaku'. In kusug sin iman niya. In alta', in anak, in yan pitna yan. Pitna. May katu' sasat. Sasat. In yan di' natu'. Bang kabayaan na kawaun, way, subay kita di' magproblema laung sin Ayyub. Pati makbir, Allahu Akbar. Simung in susa sin Iblis. Bang in susa niya nakaung na 10, nahinang 1000. Susa niya. Sa' ha plan A, ubus plan B, amura wala' siya nag-succeed, way. Sabab sin unu, sabab sin sabar sin Ayyub. Pag'ubus man yadtu, kita' sin manga tindug niya, yadtu na susa siya biya' ini kuwan. In nakaunu mahangkapitu di' kumaun, biya' mahangkabulan, way siya kimaun biya'. Oh, in Iblis. Laung sin manga, Malabu'. Na in plan B, hikatu, makatu, A, B, C. Plan C, last na baran niya na. Pagka siya wala' nahibal, in iman niya, kiyawa' natu' in alta' niya katan siyunug. Damikkiyan anak niya piyatay natu' katan wala' siya nahibal. Masi siya nag-ibadat pa Tuhan, baran niya na. Na, dimatung madtu bara bukun na tindug in manasat, bukun na siya na tuud amu in Iblis. Iblis siya. Sa'bu in Ayyub simusujud. Hiyuyuk niya in Ayyub. First ha ilung. Masa biya' manga magda-drug siya. Ikaduwa ta simud. Hiyuyuk na biya'. Paghuyup adtu biya' yan, kananaman sin Ayyub biya' napinda mugti in kuwan niya. Asal-asal magaan mabugat mugti. Asal-asal maruwa parasahan niya, kimangi' in parasahan niya mugti. Paghuyup yadtu. Paghuyup. Limabay man pila adlaw, gimuwa' dayn ha paghuyup yadtu, amu in ugud dayn ha baran niya, nalapat sin ugud biya' yan. Unu ba pagtawagun niya na English amu in laung niya biya'? Pais, sakit ha pais yan. Yadtu. Yadtu naglamud na matul na, yadtu na in kuwan, unu ba in kulap, in kakas, yaun na in ipul, yaun na in katay allergy katan, nag-agad na katan. Ubus nagtubig-tubig siya biya' yan. Nagtubig. Sampay nahalu' in baran niya. Nahalu'. Pagka siya yadtu nahalu' na, sa' yaun pa siya in baran niya, sampay katu' in part sin kaibanan unud niya, biya' wayruun na biya'. Ha lawm sin 7 tahun. Sandalan na 7 tahun. Pag-abut man sin 7 tahun, laung sin asawa niya Rahma, laung niya, "Ayyub, bang biya' katu' ini kaw nabi. Bang kaw mangayu' pa Tuhan, bang biya' katu', di' kaw mabadsiyat di'. Sarundun." Ubus iyasubu in asawa niya. Narang pila tahun na, pila tahun kita malasig, pila tahun aku malasig. Laung niya 80 years. Malasig siya. Pag-abut 80 years, amu na tuud hiyuyup sin saytan, sin Iblis. Laung niya pila tahun aku nasakit, 7 years. Na laung niya masipug aku mangayu' pa Tuhan. Bang di' magsibu' in waktu sin kalasig ku, iban sin waktu kasakit ku. 7 tahun, 7 tahun pa. Kulang pa siya kung pila. 73 tahun. Na amu in ud yadtu amu in kumaun ha baran niya, bang tumapak, pakawaun niya ba, nakaun kamu. Bang amu ini in rijiki' niyu na Tuhan, in unud ku ini kaun kamu. Bang biya' katu' lisiyun ta biya' na. Pagka di' kawaun niya pa hibutang magbalik. Pagbiddaan niya iban sin kita. Biya' budi iban datag yadtu. Na, hibutang ta na, ha waktu man sa biya' yadtu na nasakit, magad ha adlaw, mahalu', mahalu', mahalu' in baran niya biya' yan. Ha? Amu in hula' yaun hula' niya, sabab hula' yama' niya. Oh. In manga tau saku tindug niya yaun. Mismu hula' niya iban tindug niya, piyaig siya da hula' yadtu. Kiyadtu, hi Rahma sin manga tau biya' yan. Rahma, biya' katu', in sakit sin bana mu maglamin, virus. Coronavirus, biya' katu', oh. Na, subay kaw laung niya mig, dahun mu siya pa kalayuan. Bang kaw laung bang di' mu na dahun mig, in bana mu hi Ayyub, adakala luusun namu' kaw guyurun. Kimangis in Rahma. Ya Tuhan, kami in tagdapu sin hula' ini. Tindug namu' yaun. Nakinabang kamu sin Tagalog in manga tau ini. Biya' unu na kami in piyaig na hula' namu'. Napugus siya kaludian niya. In pagdaan niya bukun niya kuwan, yambit. Sabab wayruun na, ilangan niya, sa' biya' manga manta yaun, habul dakula' yaun. Biya' siya sakli dindi. Yadtu siya pa kalayuan. Didtu man siya kalayuan, kalayuan. Biya' katu', kaingatan mu yadtu didtu. Kiyadtu na siya nagbalik. Laung niya, in bana mu halu' na. Paiga dayn in bana mu Rahma, daha madtu pa kalayuan. Bang di' mu hipaig, dahun na mari in manga iru' namu', pakaunun namu' siya. Sabab nahalu' na yaun. Kita' mu na in iru', in kasuban nila, in bangkay yaun. Amu in halu' na. Dihilan mu yadtu biya' katu' biya' fresh biya', okay ra isab, sa' mas masup siya biya' halu'. Ha, bang kaw di' mabaya', dahun namu' mari in manga iru' namu', laung sin manga resident duun. Hipakaun namu' siya, tuwal kakitaan mu. Duun in lasa niya, yadtu isab diya. Boundary na. Boundary. Taman na boundary, tapi anu, tapi sungab-sungab, biya' na muna tu hindingdingan na sin biya' manga batu-batu yaun. ampa niya butangan dahun hulma. Sipsip na ini Nabi Allah Ayyub. Pag-ubus sin siya, manaw siya bang adlaw. Mayta', lumag siya pagkaun. Di' pa siya miyanaw yadtu. Laung sin Ayyub, laung niya, "Rang, biya' katu' kari kaw. Bang laung niya in maksud mu, hibiin mu na aku dii ini. Biyayta' aku laung niya, biya' prangka yaun." Na laung sin Rahma laung niya, "Kiyajanji' ku kaymu, biya' katu' Ayyub, salugay ku buhi', di' ta kaw hibiin. Sa' laung niya miga ku, lumag kita pagkaun ta. Aku kaya ku. Sa' laung niya ikaw." Naghinang siya biya' yan, khabbaz, laung sin Arab, amuin bakery yaun. Sa' bukun sin pagkadji kaniya, di' na siya buk pandesal, makug na siya tu. Bukun na tu magnet siya laung niya biya' mataud. Bang man ma-survive in bana niya. Adlaw-adlaw dumatung siya. Pag-ubus kaingatan sin amuin tagdapu sin khabbaz yaun, sin amuin bakery yaun. In yaun ka hati in babai yaun, anak, asawa hi Ayyub. In Ayyub taga sakit coronavirus, maglamin. Piyaig siya kailu. Sabar kaw laung niya, biya' katu' Rahma. Sabab in bana mu taga sakit, magkadtu mari kaw. Adakala tu, kalaminan kita. Atawa pag-ingat sin manga customer ku, di' mami. Sabab laung niya, in magkuan na, hambuuk naghinang ninu ta, kuan. Taga sakit in bana niya. Timangi' sin Rahma. Wayruun na, in kiyasusahan niya bukun baran niya amin. Na. Di' ba ku ano sin puti man niya. Paglingi' naman, pinda in kuwan ku muna. Na, samut ta na, wala' siya piyahinang. Limabay man pila adlaw, sampay simana. Na, sampay wala' na makaun. Miyadtu siya. Kami tagdapu, amu in asawa sin tagdapu. Bukun sa mata tagdapu, asawa. Biya' katu' laung niya, "Du, malugi kaw kāku'. Pautanga aku. Pautanga aku. Salugay ku na buhi' bayaran ta kaw. Sa' pautanga aku, unja makaun sin bana ku." Pagputal sin babai yadtu, panandas pa tu sin Tuhan. Laung niya, "Di' aku magkagunahan biya' tu di'. Sa' laung niya bang kaw diyan ta kaw tinapay, uturun mu in biya' duwa sapid sin buhuk mu yan. 12 sapid, ha, siya sapid biya' sumadsa didtu pa lupa'." Hambuuk da na manga laung ta na part sin baran niya kaibugan sin Ayub kitaun. In buhuk niya tu biya'. Talian niya kunu', siya sapid pa. 12 sin. Laung niya duwa yaun, dihilan ta kaw duwa tinapay. Ampa siya namikilan biya' yan. Ya Allah, kita' mu in hal ku. Hangkan sin pagtaat ku ha bana ku, bang man siya ma-survive. Hidagang ku ini. Gunting siya duun, gunting basi' yaun. Na sapid na mamin laggu' niya yaun. Gunting biya' dakula', gunting siwi'-siwi'. Bang biya' gunting pungut yan, manga kasimana, gunting siya biya'. Gunting yadtu. Minuwi' siya matin buhuk niya kiyakulangan duwa sapid. Ha waktu man kita' sin Ayub nagda siya tinapay, fresh biya' yan. Amu katu', dimagan didtu ha lawm pangatayan niya, biya' kuwan yan, amughu'. Barakal in asawa ku nagdagang sin baran niya. Bariman niya. Hangkan siya katu' normal tu, normal na tu ha tau biya' tu. Biya' nagduda ba siya, nagduda. Pag-ig niya sin tirung niya, kita' sin Ayub kiyakulangan duwa sapid. Laung niya, "Mayta' in buhuk mu yan?" Laung niya, "Amu katu', pagmaap tuud kaw. Piyamayad ku ini sin. Nakiusap aku mangayu', di' mangdihil. Mangutang aku, salugay, saka umul aku, bayaran ku siya, ha? Di' aku pautangun. Sa' dihilan ta kaw duwa tinapay, binun mu in duwa sapid buhuk mu yan. In lasa ku laung niya kaymu, iban sin pagtaat ku, kita' sin Tuhan, nangayu' aku pa Tuhan. Piyautud ku yadtu." Nagmulka' in Ayub, nagdugal. Magsadja ku laung niya malasig, palubakan ta kaw, punishment. Sa' maglulugay na-realize niya. Sabab Tuhan na tu, Tuhan kabayaan sin Tuhan na tu. Laung sin Rahma kaniya, laung niya, "Ayub, bang laung niya kiyasusahan mu laung niya rang buhuk yan, in buhuk magtubu' yan. Amu laung niya nalawa' yadtu duwa sapid yadtu, adakala gantian sin tu, malingkat pa rin didtu." Biya' naka-concept na-realize niya tu. Yan. Na ibutang ta na imabut na in kuwan niya, unu ba ini? Imabut niya 18 tahun siya nasakit. 18 tahun. Sakit, no? Pag-abut sin 18 tahun yadtu, ha? Way na nakapin unud ha baran niya. In baran niya skeleton na, sa' awn ugat, amu in ganti' sin daganan niya sin dugu', para siya mabuhi', ma-maintain. Hangkan katu' skeleton na ini. Skeleton na siya, wayruun na. Sa' yaun pa, amu ra kunu' taga unud didtu, atay niya iban sin dila' niya. Amu ini, wayruun na, naubus na kiyaun sin unud. Sa' buhay siya. Sa' amu in agreement. Makajari destroyun mu in baran niya katan. Sa' nyawa na di' mu kaya. Wala' nag-agree tuwan didtu. Hangkan na masi siya buhi'. Na hibutang ta na, way man unud nakapin ha baran niya yadtu. Amin magkaun kiyaun na. Mati na in uhud. Kakad ta na kay na. Magkaun kiyaun. Wayruun nakapin, duwa ra nakapin. Amin ta na hibutang ta na awn manga 1000 uhud. Atawa lumabi didtu. Magkaun kiyaun yadtu. Duwa ra kunu' biya' nakura' nila manga katu'. In hambuuk direksyon niya harap pa atay. Laung niya, amura ku taga unud, kaunun ku yadtu. In hambuuk harap pa dila'. Amura ku pag-atu na nanap na mattu, amuna tu in Ya Allah, in pangatayan ku, hipagsukul ku kaymu. Misan aku bayni na, sa' nagsusukul da aku kaymu. In dila' ku yadtu hilagtik ku hipagjikil kaymu. Bang in duwa ini malawa', na di' aku mabaya' laung siya. Usa way siya nangayu' pa ulian aku, way. Sabab nakajanji' siya subay unu ba ini? Subay magsibu' in waktu sin kalasig niya iban sin waktu kasakit niya, ampa siya mangayu' pa Tuhan. Ha tatkala sin niya tuwi siya nangayu', siya namayta' sadja siya. Na, pagbayta' ta sa duun-duun mugtu'. Laung sin Tuhan, urkud. Ampa katu', unu ba ini biya'? Tigdagan ba yaun? Ampa katu', kuwan tagdu' in siki mu laung niya biya'. Ampa katu' in siki mu, pakuwan mu biya'. Patagdu' ka biya'. Pagtagdug sin siki niya, hambuuk, hibutang ta tuu, in gimuwa' didtu unu, tubig mapasu'. Tubig, amin laung ta aktual, amin dayn duun, wayruun tubig niya tu, sa' awn gimuwa' tubig. Sa' amin kuwan niya, tubig laung niya, maligamgam. Bukun siya mapasu' tuud. Na laung niya, pamaygu' mu ini yan. Pagpaygu' niya tu, amin katan lummi' yadtu wayruun, naig katan-katan. Na laung niya, second, siya, tagdugi mu tu in siki mu lawa. Tagdugan niya, tubig mahagpay, inuma. Pag-inum niya tu, amin pagpaygu' niya, in katan amin part ha guwa' nagbalik katan. Pag-inum na sin mahagpay, amin ha lawm katan yadtu na damikkiyan, nauli' katan-katan yadtu. Ubus in duwa ud, nakapakain. In hambuuk harap pa Divisoria, Tilaru, hambuuk pa Baclaran. Sabi yaun, di', yaun na Baclaran, kuwan, unu ba ini, Black Nazareth. Yaun na kuwan, unu ba ini, Quiapo in Black Nazareth. Hindi, kuwan niya, Baclaran, unu ba ini, White na, unu ba ini. Jaru ka ti biyugit. In hambuuk biyugit pa kuwan, pa gimba. Amin hambuuk ud, amin nakapin biya' nakura'. Paglaruk madtu pa gimba, nahinang siya bi, nahinang siya putsukan. Paghinang putsukan yadtu, maggula' siya. In gula' niya, mahinang siya ubat. Katan ubat makawa' niya yadtu katan. In hambuuk, laruk pa laud. Harap pa laud in hambuuk. Na amu yadtu di' ku kayati maana niya. Fasarat alkan. Nahinang siya na alkan. In alkan yadtu, hambuuk siya ha lawm sin dagat kiyabutang. Sa' mahinang siya ubat ha katan sakit. Amu yadtu lasubun ku batuan baki bang maana sin alkan yadtu. Awn sa nagbayta' kamu, biya' namin, amuin ambal yan. Amuin ambal yan kunu', hangkan yan bihun, ubat siya. Aku pasti simit ku mata ambal siya. Amu yadtu, in hambuuk ud, liyaruk siya madtu pa gimba, nahinang siya amuin pusukan niya yaun. Ubus in gula' sin pusukan niya, mahinang siya ubat katan sakit. Ha lawm Qur'an ini kiyabayta'. Nahli. In hambuuk, kiyalaruk pa tu pa laud. Nahinang siya alkan. In alkan yadtu, mahinang isab siya ubat, katan isab sakit makawa' niya. Awn ubat ha laud, awn ubat nakabutang ha gimba. In yadtu dayn ha kudrat iradat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Limasig in Ayyub, nagbalik in baran niya, labi pa dayn sin tagna' in pagkahansam niya. Ha umul niya, laung ta 80 tahun plus sin 18 years, pila yadtu? 98 years. Biya' da sa umul manga 50, manga 40. In sambu sin baran niya damikkiyan. Dayn ha kudrat iradat sin Allah Ta'ala. Pag-ubus, laung sin Tuhan kaniya, in-offer sin Tuhan kaniya. In anak mu 84 atawa 48. Mabaya' kaw buhiyun ku magbalik? Laung sin Ayyub, "Ya Allah, ayaw na. Asal daw in aku mag-uwi' sa madtu. Didtu na kami magbak. Hambuuk riwayat, dihilan siya umul 7 tahun puas sin yadtu. Nakaanak siya 206. Usug katan, wayruun babai. Hambuuk riwayat, kiyabayta' kissa sul anbiya. Wallahu a'lam. Dating kaalam. Na, Rahma yadtu. Still yadtu first lady sampay pa adlaw mahuli. Na, in lesson makawa' ta dii ini, biya' hāti in pagsabar sin Ayyub. Sabar. Hinang siya tu sampul. Bang awn reason sin tau, hangkan aku di' makapag-ibadat, pasalan sin sakit ku. Laung sin manga, laung sin Tuhan, hisiyu malala' in sakit ku hi Ayyub. In kaymu 1% na, kan Ayyub 100%. Sa' masi siya nag-ibadat. Way siya nag-lost command, way. So, balikan ta didtu, biya' pangadjian ta. Amu in kalabihan sin pagsabar. In pagsabar, ibadat salaggu'-laggu'. Kiyabayta' ha Suratul Zumar, ayat 80. Hitunay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pahala' sin manga tau nagsasabar, sky's the limit. Pag'ubus in tau magsasabar, ay duun na kay biyutangan siya kasusahan iban karayawan, kiyamatayan siya anak, in butangan niya ha lawm sin surga' Hajiratul Qudsi. Biya' katu' lugal yadtu VIP. Oo. In Hajiratul Qudsi, lugal labi tuud kalas kabayaan sin Tuhan, in naka-check-in ha Hajiratul Qudsi, amuin manga tau labi kalasahan sin Tuhan. Mura-murahan amu in pangadji' taniyu, magsarang-sukul ha katan amuin nanaynghug sin pangadjian taniyu, dayn di na man ha lawm sin daira maabut pa kapupuan sin Pilipinas, iban sin paguwa' hula'. Hitukbal natu' in pagsarang-sukul, amuin di' kamu sumuhun dumungug sin nasihat sin manga kaguruhan taniyu. Hawnu sadja biya' tiranan. Wa ba'd, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.